bisingo no chini dangsa saka o chwng chini narwai rokno chwng tisanai, dangsa saka o tisamani yagulo no chini pandano chwng chengwi rwnai. Aboni bagwi joto phainai chini sebok, chini samung chwng tangnai rok, chwng norokno khabai khui lamsogo norokno bo, tamo hwnkhe kaisa koimung chwng jotono tabuk corona ni pandemic ni bagwi chwng mask ma thanai, jotono janja wngkha o, bukhugo mask rwkha khe no chakuknai hwnma tongo. Aboni bagwi jotono koijao chwng o pandemic o chwng mask thanai tongnai. Abo belai nangmani kok. Lamsokma pandano songchanai ojama, bono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo. Tei bo chini TTAADC ni chairman sir no bo haino ani khulumma yapharo. Tei chini joto EMs, MDC, tei bo joto employees oro TUTS ni wngwi phai sok phaijak, jotono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo. Tini jotono kok uansukjaknai rok belai kaham kaham no khna lai kha. Chini EM saheba samani hai, o ha chawi mosdeng last o chamani hi hwnmani hai, ang khe bo hai se kwrwi kha. O ha chawi mosdeng chawi tei berma bo twi se kwrwi kha. Thung si pai pai le ha, ani se swkang je kok sanai rok nangmani kok thung sai pai le ha. Bishes khe chini sir Animesh, belai nangmani kok chwng bwskango ADC ni twma khainai botorno sai kwlang kha. To phano ang omono kisa sanani muchungo, nirokni advice, suggestion tei chubachu chini Tiprasa dophani hamkraini bagwi tei bubagrani imangno chwng charwnani bagwi belai khe nango. Sudu ri takjaknai sir Animesh samani haiya. Tei bo kaham kaham planning nirokni thani o tongkha hinkhe chwng nirokni suggestion nanai, advice nanai, chwng khainani sak tharnai, ADC ni je department tongmani tei bono phan tongmani bisingtwi bwswk jora tei chwng khaima. Chini oro jotono chini EM sok expert no mangno, borokno tei bo nirok expert khainani bagwi nirok chubakha hinkhe bwskang 5 bosor bisingo no bubagrani je imang bono chwng fulfill khaimaya phano kwbang kok samungno chwng charwmanai hwnwi asa khlaio. Tani hinkhe chwng teibo bubagrani uansukmungno kaisa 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 khe uansugwi nailaikha hinkhe chikin chikin phano belai important. Hamjaklaimani je thansani kok rok samani, tabok bwskango corona ni bagwi lockdown rok phano wng thangnai, thangnai phuru chwng lockdown ni jorao bubagrani rang bai bo boni personal pocket ni rang bai kwbangma Tiprasa rokno chubakha, samung khlaikha, kami amchaio ration ni bebosta khlaikha. Phatar hasteo kwchajak chini Tiprasa takhuk tei bukhuk songno phainani aro chanani bebosta khlaikha. Tabok bwskango wngphikhe bo nirokni thani o chini EM saheba yak tisarwi nukbai ha oro 99.99% no employees jotono motamuti chwng haile wngya. Mai chadro nungdro hwnmani le tongo tei kisa masa ani koimung. Chwng waisa wuisu nungmani rokno, over nungmani rokno yakar laiwi, bono chini bikra tongnaino chuba laikha hinkhe teibo chini hamjakmani mari tei bubagrani imang fulfill wngnai. Tani hinkhe salsa salo bubagra ano sao. Ang bono ma swngkha, "Bubagra, nwng le crorepati rang gwnangma hinkhe ba chuba ma kha. Chwng le rang si kwrwi, chajaknai si kwrwi. Bahai khe chwng chuba manai?" Hai hwnwi hwnphuru bubagra sao. "100 taka le rang tongna bini thani o?" hinwi swngno. "100 taka to tong bubagra," hinwi ma sao. Hingke khoksa chuba rita nini Tiprasa no. Nwng bo to 100 taka o khoksa chuba ma ble. Nini bwkha o si nwng gwnang wngni nango. Aske nwng jotono chubamao je nini bwkha tongsa hai hwnwi sa. Kwbangma Tiprasa lukurok kok salaio, bubagra ba rang gwnang ba, crorepati ba, boba khaima haya do, chwng haya wngkhe bo bubagrano salaio, lungkhe bo bubagrano salaio, mai masa wngkhe bo bubagrano salaio. Bo je sajakmani o 99% no chubu chubao. Tei baki 1% tani chubajakya hinkhe chini Tiprasa bisingo bo kwbangma faltu borok tongbaio. Nang bo salaha, naiwi bo samailaha. Hinkhe bo bo bahai borokno sinikha tabok. Hani bagwi o 1% no bo chubaya. Dala sawi thango. Salsa bubagra sao. Lockdown ni period o bubagra kisa rang nang ha, hai hwnwi saphuru. Tu batao kya hai problem hwnwi swngma se. Bal katne ke liye paisa nahi hai hwnwi saphuru. Hinkhe ba, thik hai, account number batao, main paisa bhej deta hoon, hwnwi bubagra bo ha. Ulo khe ro roliya ta. Aphuru bubagra o kok no sao. Faltu no, faltu no use ma khaidai hai hwnwi sa. Khwnai rawani no se bole chinta. Chini Tiprasa kwbangma Goa nini Pune rogo kwbangma kwchalaijak mai se masa yang tong. Bo sino le khwnai ramaya rang kwrwi no se tension kho. Hingke bo hai borok no hingke ang chubaya hwnwi bubagra sao. Hingke tak ang koimung nirokni thani o, o bubagrani kaisa kaisa chikon chikon message haphani chini dophani bagwi bobishoto belai hamwi thangnai. Omo hai message no nirokni bukhuk twi nokha hai khe tei bo chini Tiprasani bisingo hamjak laimung barinai. 100 taka tongkhe 1 taka pho chubadi hi hwnmani, omo torok se kisa chwng chubu chuba laima o, 12 lakh Tiprasa tongkha hinkhe khoroksa hamya operation khainani bagwi Bangalore pha thangnai, Delhi pha thangnai, bono chwng joto khoksa khoksa khe rokha hinkhe se 12 lakh kai thang. Omo hai khe chwng uansugwi chuba laikha hinkhe chini bisingo kebo sak hamya wngwi, mai machaya wngwi, rang kwrwi wngwi poriya rok khe ma tonglaiya wngmano. Chwng chuba laimani bisingtwi bubagrani je imangno omo hai khe thangkha hinkhe. Teibo bwskango je ADC ni haphang bai bill tisanai rok hinwi samani, Sir Animesh samani teibo chini EM rok sai thangkha. Belai nangmani bill rok sakha, bubagra bo omono chwngno dagiwi bwskang first adhibeshon chole phro, session chole phro, twma twma chwng bill pass khaima omo EC meeting o discussion khailaiwi nadi hai hwnwi miya phano ano phone khaio. Hingke chwng chesta khainai, sai thangnai rok sai thangbaikha, chini Sir Rabindra bo sakha 100 point roster, daitini remove khaikhe si 8600 something tak job vacant tongmani. Tabuk chwng chakri nakha hinkhe bwswk ma 31% bini mono ma rwnai, hinkhe chwng bwswk manai bai 2500 something. Hingke 8000 o se bui mang si chakri nai painai. Chini ADC o se bui si nai painai hinkhe chini twma lab ba. Hinkhe bono chwng first session o no, first adhibeshon o no chwng pass khainani bagwi salainai, bubagra bo omono sao, ang tei kok kwbang saya, jotono omono koinani muchugo chini Greater Tipraland bubagrani je imang, bo chini Tiprasani thinang, bono charwlainani bagwi tei singo samani hai. First o vote lekhana chengphro hwnkhe ani oro bo 380 ta postal ballot tongmani. 380 ta o 277 first o lekha kheno maha. Ani bagwi nirokno belai khe khulumma yapharo, hambai yapharo. O Greater Tipraland bubagrani je imang bono bo chini Tiprasani thinang bono charwlainai hinkhe nirokni chubachu 380 bising 380 wngnai jak. Omo hai khe kormochari ni bisingo chwng sak thalainani nangnai. Tani khe je chubanai bono se chuba di hinwi chwng ma sako. Je chubaya, je samung khaya bono khe khai di se si homaya wngpai. Hingke nirok chwngno tak chubana ha, hani mang teibo chuba di hwnwi ma koijao. Aswkno koiwi ani kok oro no mwthakha, jotono hambai, khulumbaikha.